Knitted, Christy. Christy, yours na large to, ha? Oh, large. Ito, corset, babe. Ganda. Next. Large ulit talaga. Bakit ganun? Oo nga, te, 2XL. Mga sisi, oh. Ganda. Large corset. Knitted likod, ha? Pamay na ko black. Black 280, ha? Black 280. Ganda nito. Black 280, ha? Black. Gusto yan, di ba? Papaayos ko nga sampay nito. Gulo eh, oh. Maflex eh. Next, madam, mini dress to, ha? Mini dress po. Mga be, maganda tong meaning to, ha? Vintage yan. Size small to med, pamay na ko vintage 280. Vintage. Vintage 280, mini dress to na small. Hanggang medium lang, ha? May na ko vintage. Pa-code vintage, mga bebe. Next, ito high-end. With linen, size small. Be, ang kapal. Small, medium, pa may nako linen. Linen. Code linen. Oh my God, 280 linen. Okay, black. Ate Joanna, yours na. Ate Joanna Aquino, ha, yours na to si black. Christy vintage. Oo. 3. Yours na to, ha, Christy. Magkano? 330. Ito yung Joanna. Oo. Bea, yours na, mga madam. Linen Christy. Bea, yours na.